Ngomong-ngomong, ente kemari mau ngapain, Mat? Pengen nyariin ente. Keran-keran di kantor udah pada rusak. Ente bisa kagak? Ya, jangankan keran bocor. Jet bocor aja ane yang benerin. Emang ada jet bocor? Ada-ada aja ente. Ada, sumber dananya. Ini namu di sini kagak dapat apa-apa nih. Tenang, ane siapin. Weh. Weh. Nih, Apaan ini? tahu. Tahu apaan? Tahu-tahu dia siapa yang lain. Sedih. Yaudah deh, ente aneh tunggu besok ya. Makasih ya tahunya ya. Oke, ada di mana? Yo, Assalamualaikum. Hati. Alhamdulillah capek banget. Ane mau istirahat dulu ah. Kok jadi ente yang tiduran sih? Ini kan rumah aneh. Aneh tidur di mana ntar? Ya urusan ente lah. Ngapa jadi ane yang repot? Gini gini. Daripada ente ribet manggilin ane mulu gegara bocor, mending ane rasain dulu di rumah. Ane nginep dulu 1 bulan. Nanti kalau udah nggak ada bocor lagi, udah aman, ane kabarin ente. Ah, nyesel ane manggil tukang kayak ente.